Obo hwnkhe alada, tei kisa alada khe songwi phunuknai norokno, thepungno puila. Asta ruknai ta, rawi asta ruknai, hwnkhe tabuk. Bini nil phaigra thung. O thaipung kutugwi tongkha, mane bwtwi rok kutugwi tongkha ta muna bagwi. Hello everyone, jotono no dipor kaham, hwnkhe chwng tini norokno thepung mui songwi phunuknai. Obo hwnkhe alada, tei kisa alada khe songwi phunuknai norokno, thepungno puila rawi rugwi nagranai, rugwi khugwi songnai. Hwnkhe asta ruknai ta, rawi asta ruknai, hwnkhe tabuk thepung tolao, thepung khangna nai tongo kuyango. Phunugo norokno, hwnkhe norok haikhe no choyawi nai tongdi, video no puilani simi paithak jora twi. Yango ama thepung khagwi tongo, sakao 1.5 kg, 2 kg, atwi hai ni jaga khangnai, kisa kotor kotor nong tongkha o thepungo. Yango. Yang kisa kaya bolong. Tabuk khangnai. Kwraikha. Tolao. Tabuk nahargrana. Hwnkhe iko 2 kg hai wngwi thepung, hwnkhe tabuk obono chwng puila rawi painai, rawi, suwi, je nilno suwi rohornai ta, hwnkhe aboni pore rugwi songnai, asta direct ruknai, rawi ruknai ta, hwnkhe tabuk songnai. Twi paigrana khe. Tabuk kaham khe suwi yakwi puila twi kutungo rugwi nainai obono. Iko. Tabuk kaham khe sugrana. Bini nil phaigra thung. Swrapsa toninai hai khe. Nil kak sugya ko nil kagra thung. Hwnkhe iko thepung asta haikhe kwchati rawi twi haikhe dego chachakno chakya hinwi. Khe oro puila twi kutungo rugwi nagranai. Khe puila twi kutungo rugwi nagranai. Odek odek khe ruknai, aswk dego chabailiya, iko tei baki obo rukmani pore ruknai. Hwnkhe iko thaipung kutugwi tongkha, mane bwtwi rok kutugwi tongkha ta muna bagwi, hinkhe bini joto nil, joto torok paibainai o twi o, sap khe torok paibainai, hinkhe aboni bagwi tei swrapsa tongkhe karinai iko. Thaipung rugwi paikha. Iko tabuk kaisa kaisa khe karigranai. Ye khe bai se ma kari uko. Hwnkhe iko thaipung rugwi twi haikha iko. Tabuk naidi. Oro kunu nil se kwrwi kha. Tabuk tei khuk phano yago bo tei srabing srabing wngya tei nab nangliya nil rok iko. Ekdom srai srai khe twi haikha. Hwnkhe tabuk mono bukur khuknai, bukur khugwi norokno songwi phunuknai. Thaipung khugwi tongo tabuk. Jigili sakha de hwnkhe tini nwng thaipung bai mai chanai da? Chanai. O dino thaipung mosideng thoka na? Hwnkhe o dino thaipung mosideng thokjak sukha bo. Barsa bono ang jigili hino. Hwnkhe yang tini khe thaipung kosa khai songnai. Mangso ni sai phano kothok wngnai tini. Rugwi pura asta rugwi nagra kha ta. Yang kaki khugwi tongo. Ha? hwnkhe thaipung ramani obo khuk bai khe iko. Ekdom kisa mane norom norom hai wng thangkha. Hwnkhe tei suna nangliya obo ekdom poriskar nongjak. Puila o no rwphuru no sui akui rwjak bai ekdom poriskar wngjak tei suna nangliya obo direct songsinai. Thaipung mui songna bagwi, obo khe risun bai hasing, bono paste khainai. Hwnkhe yang moso kwthwi no bo paste khainai. Hwnkhe obo khe piyaj, piyaj no kotor kotor khai rawi rwkha tei bo. Hwnkhe yango hwnkhe alu, alu no bo khugwi akui rwnai. Alu no puila bajiwi nagranai, aboni bagwi khugwi akui ready khai toni rwkha. Hwnkhe yang khe elaichi bai gorom bukur, obono bo muio khiklai rwnai. Hwnkhe iko obo ready mosla, tabuk obono paste khaibainai. Hwnkhe tabuk puila karai no boksai rwkha iko. Hwnkhe tabuk oro puila alu no swkang baji khai nagranai. Iko alu, o alu no puila thok bai khe serwi nagranai kha. Thok rwsinai. Alu baji wngkha iko, tabuk ta rwsinai. Kaham bai no mukha. Puila piyaj no serwi bainai. Piyaj no baji khai bainai. Oke, rasa tongnai. Piyaj no puila haikhe thogo, thok kutung haikhe songwi nakha khe, mane taste, mui taste thogo ta, aboni bagwi haikhe puila piyaj no rwui nagra kha ta. Tabuk o jaga o ang tejpata bwlai khiklai rwnai dui tinta iko. Tabuk som rwnai, som hwnkhe 1 chamos, 1 chamos ni pore tei odek rwsinai iko. Tabuk kisa kol granai. Swtwi, swtwi rwgranai iko. Tei moso kwthwi iko paste khaijak. Iko tabuk khe risun bai hasing paste khaijak. Obo khe moso kwthwi, mane moso guri packet ta, jira, jira guri. Tini mangso ni sai phano kothok khe song phunuknai norokno. Thaipung mui kosa khai. Tei tabuk obono jotono mix khai kol bai sinai. Hwnkhe yang hor kisa kom khaina ranai. Tabuk kol sinai. Kaham khe kolnai. Kaham khe kol khe mui thogo, mui taste wngo. Ekdom mosla khe motom bahai khai kwtai ko. Khe mui thoknai. Mosla iko kepekha, hwnkhe ekdom bahai nokhorwi tongkha bini motom bahai. Ekdom mangso rok songmani se phano bahai motom tongkha. Iko thaipung tabuk rwsinai. Oro thaipung no khiklai rwsinai. Iko kwbai khe tabuk bono kaham khe mix khai kolwi nagranai. Tabuk o alu baji khaijakno khiklai rwsinai. Omono khai tabuk mix khaiyako, swrapsani pore mix khainai, tabuk kholobwi rwgranai. Kholobwi rwgrakha. Khe tabuk songnai 5-6 minute hai, aboni pore kol lainai chwng. Khe 5 minute rok hai songkha, tabuk khulugwi yakwi tabuk kolwi naigrana. Tabuk alukno mix khaiwi sinaikha. Ekdom bwtwi kwran khe songkha. Tei kho colour rok ekdom thas wngkha. Oro tabuk gorom rwnai. Gorom bukur, elaichi, obo jotono tokjak, mix khai togwi rwkha elaichi bai gorom bukurno. Khe tabuk muiyo rwnai. Naijano gana khe phunukgwno, ekdom kwran khe kosa khe songkha. Mangso ni sai phano tini mui kothok. Mangso ni sai phano aswk khe motom bahai, aswk khe bahai wngwi tongkha pura nok anti nok pirsawi tongkha pura bahai motom. Norok nugwi chana muchungjak khna hai ma tongo iko. Ang khai to ekdom chana muchung tongkha. Tabuk songpai kaisa test khai se ma naigrwnai ang puila. Iko naidi thas khe mungkha. Norok bo chana hinkhe haikhe no puila rugwi nawi songdi hinkhe tei ni logo yago nangya aswk bejal kwrwi hinkhe mui bo thogo haikhe songkhe puila rugwi nakhai. Hinkhe abono tini rugwi apuwi songkha ta thaipung mui. Khe chwng thaipung mui songmani iko tabuk barsa bo chai phunuknai. O jaga rwui. Ekdom motom bahai tongkhana. Hinkhe iko chwng tini thaipung songmani abo ekdom colour naithok wngwi thas wng tongkha tei mobo motom kha. Hinkhe tabuk barsa chai phunuknai norokno iko test sagadi chawi. Bahai? Thoka. Thoka. Tei kaisa chadi. Manson chai phano kothok na? Ke nwng tam sana muchung sagadi bongno. Norok bo amtwi khe nai songdi, hwnkhe taste mano na norok bo. Kothok taste. Hwnkhe tei bachini channel no kwtal wngjak khe like khaidi, share khaidi, tei subscribe khaidi, tei bell icon no click khaina ta pokdi.